Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 8 tarík Ogost 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormar Arkanot ar duniyai bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bormar military council hókumote bagi dhai ókkol loi lagatar larái gorát asé dé héçe bútore aijja hoddin lóti óilde Arkanor hissár mazé Moggoi elakat, yar baade Irawaddi elakat, Shan State or elakat, Arkanor bútore Punajong, Mrawu ikká mazé din larái ókkol gorér ehón. Jet plane loi bumbari ókkol gorér iín Arkanor mazé dubara military council hókumote gólibolla bóliyaré endilla kucícor mazé uottú háwar larái, nisottú zominor larái eksáñte goríyaré ziín military council hókumotottú yar agor gáñthi ókkol, boro boro thaimma ókkol ar area ókkol hári giyé goi dé híinor mazé ehón bagi ókkol táke, fúañti bagi ókkol loi laráir mazé edda hottú bagi ókkolor nuksan óibo ar edda hottú wafes zaga híin military council hókumotor átor mazé aibó, héndilla larái ibá gorédde hén hoi military council or torfóttu elan dedde asé, ziín midiyar mazé hoór. Ehón foijjonto goto 3 din lóti óilde lagatar Moggoi elakat, Irawaddi Polwa elakar mazé military council hókumote ziín tarár gáñthi sekké ókkol asé híinor mazé húrak turak loi, sóru saman loi laráir aiyédde thaimor mazé ziín bagi ókkol asé, hás gorí Mog bagi, endilla aró oinno bagi ókkol Mog bagi loi alliance asé dé hítara hén thaimor mazé hámla goijjé, ziínor juwabor mazé military council hókumote uottú bumbari goijjé dé héndilla midiya ókkolot lekédde asé. Ar military council hókumot loi Mog bagi loi zibá zomini larái ókkol ehón soler héçe Mog bagiye ziín sóru saman ókkol military council ottú kobza goijjé ar ítarare fissá mariyaré loi giyé goi hén hoi hóbor battirir mazé hoór. Iín helicopter jet loiyaré military council hókumote ziín sóru saman ókkol laráir ya hánar racon ókkol féladde héndilla thaimor mazé larái mukabelar mazé hodún saman hítara fai giyé goi ar hodún ódde military council hókumotor átor mazé kobza asé. Yar baade yó military council hókumote lagatar ehóno kucíc gorát asé dé ze honó surote dubara zaga híinore wafes loibolla ar ziín bagi ókkol asé hás gorí Mog bagi ítarare hótom goríbolla. Ar endilla bicí zaga ókkolor mazé ehón foijjonto faáror mazé táke dé Mog bagir adda ókkolore sereda hottú military council e gíri raikké bicí deri lóti ehóno héndilla mukabela yó asé hoiyó Bormar midiyar hóbor mutabek zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, yar hoddin age Bangladec, Cina, Bormar dormiyanor mazé uggúa tijarotor muahida óiye dé éçe foila Bangladecor mazé ges aníbo dé Arkanottú zibá Cinar project asé Copuror mazé híbattú. Ehón project íba cúru yó goijjé. Yar baade goto hailla Mog bagir torfóttu ekkán hóbor niyalaiyé dé, zibá military council hókumot loi, Cina loi ar Bangladec loiyaré tijarotor muahida óiye, Bangladec adde Bormar dormiyanor mazé kuduroti gesor híba mukammal ham ói faittí, solai faittí, hámaha Mog bagir zorurot asé, Mog bagir monzuri razi sára ham yían ói faron hoddé yían mumkin no, hén hoi elan diyé. Aró hotá yían hotábattára loiyaré ettifak óileyo pipeline aibó dé Arkanottú, yíanoré zodi seriously zodi nolodde óile mamela yían muntú zaiyaré behétor noóibo zendilla. Mog bagir hotáre zodi aré nozorandáz gorí dedde óile e pipeline aibó dé Arkanor zominottú. Zeçé Busidong asé, Polowa asé, bec hissá Arkanor zominottú. Yíanolla bóliyaré pipeline solibó dé bec hissá zaga Arkanottú estemal ówa foribó, yíanolla Mog bagir loiyaré hámaka hotá yían sola foribó, ar endilla solaibar imkán ó asé, hén hoiyó hóborot leikké dé asé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bangladecor Home Minister Salahuddin Ahmedor torfóttu goto hailla uggúa boyan diyé, ehón ehón Bangladecot soledde hóraf hamor mutallek ar muhajirin Rohingya kemor mazé asé dé security ar héçe soledde hóraf hamor mutallek, zen niki WY tablet noca, yar baade kidnap gora, aró dhoilla bodhoilla hóraf ham ókkol, iínoré keéngorí ruka za, iínor uore Home Ministry torfóttu endilla ekkán step loiyé dé, hás goríyaré Cox's Bazar elakat Rohingya kemp ókkol asé dé héçe endilla tabletor ham, smuggling, ar ginna ibar iín hótom óibolla bóliyaré mozbutor sáñte sikiuritiré baçái dibolla ar hefazotolla bóliyaré behétor kanun ókkol fas goijjé. Héçe bútore ziín kidnap gorédde manúic ókkol asé híinoré dóribolla hé elakar mazé asé dé far zaga ókkolor mazé hás gorí militari dibou, ziínor zoriya sur, dhaháit, kidnapar ókkol iíne endila gorí nofaré. Yíanolla Home Ministerir torfóttu hás gorí Ruáingga kemp hefazot táibolla ar Ruáingga kempor mazé soledde iínoti ar doriyar rasta, yárbaade kempor mazé dhoilla bodhoilla endila zulum ókkol ódde iínoti ar endila tablet smuggling iín beggúlunore híyanor mazé táiyaré kucíc gorí dóri fare fán hé mutabek Teknaf, Koksbazar, Ukiya elaka iínor mazé asé dé endila sur, dhaháit, kidnapar ar tablet dhoilla bodhoilla hóraf manúic iínor uore mozbut gorí karwai goríbolla noya kanun ibá fas goijjé dé yíano Bangladecór elanor torfóttu zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajiri Ruáingga kempor mazé asé dé Ruáinggar siyasi samaji zimma ada gorédde United Council of Rohingya, UCR or torfóttu aijja aró uggúa kemp hótoror mazé ehón Ruáinggar zimmadar ókkol, Ruáinggar youth nojuwan ókkol ar alem ulama ókkolóre loiyaré uggúa boithók goijjé, zibá mocuwarar boithók. Mocuwarar boithók íbar mazé hás gorí koum uggúa kamiyab ói fare dé, nizor théngoré bol diyaré áñçi fare dé óile, yárbaade koum uggúar kamiyabir fisóttu bicí dhoilla ham ókkol asé, híin beggúlun ek sáñte mocuwara goríyaré ar aró endila koumi mamela ókkol koume hál gorón ar koumor bodda hálot ziyán asé, hás gorí Bangladecóttu nizor wotonot wafes zai faron, yíanor zimma nize ada gorón ar zonor hoiya hotáror no, yíanor mazé óurelóti nise fán foijjonto zimma asé dé Ruáinggattu. Ruáingga nize nizor wotonot za foredde ar zetorilla mamalat ókkol, macarat ókkol ór, iín beggúlun koumor bútore ódde híyanolla bóliyaré UCR komitir torfóttu Ruáingga bái boinain beggúlunore dawot diyé dé mili zuliyaré fottí ekkán hamor anjam di zaibolla, hás gorí ehón ziyán Bangladecór mazé soledde nizor wotonot wafes za asé, yíanor fúañti ek sáñte miliyaré ham goríbolla dorhás goijjé. Ar iínor uore betor ham ói aibó dé zetún foijjonto uggúa komiti tonzim boniyaré ek sáñte mili ekzon loi aró zonoré dawot di, ekzon aró zonor fúañti miliyaré ze ziyán zane ziyán buzé híyanoré íbaré kimot di, ehéteram gorí, endila zonoré zone himayot goríyaré zodi zadde óile zorur nizor wotonot azadir monzil, nizor góror mazé zai faijjum hén hoi ítarar torfóttu hídayot diyé dé yíano elanottú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón e zalem nazi Mog bagi Arkanottú doriyar saidor mazé bút loi no loi táke dé hítara eddúr pawar aigiyé goi dé Bangladecór Teknaf elakar ziín fanir hót foijjonto Bangladecór hissá asé, héttu foijjonto aiyaré zailla ókkol Mog bagiye dóri nizar goi. Yíanolla bóliyaré Teknafor bordar doriyar saidor mazé ehón hálot muúntu zaiyaré óit fare bicí hóraf óibo. Kiyólla Bangladecór manúic ókkolor uore dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorér Mog bagi ai aiyaré, ar Bangladecór hódudor bútore goliyaré manúic ókkol dóri nizai kidnap gorér, yíanor mamela loiyaré ziín zailla ókkol asé, ar endila bordaror mazé asé dé manúic ókkol asé, ítarar honó hefazot salamoti nái. Óit fare mamela yían loiyaré muúntu zai bout dhila hálot ókkol foida óibo. Yíanolla bóliyaré Bangladecór gobornmentottú beca beci diyan diyaré sonsa héng hoi Bangladecór midiyar hóbor zana giyé. Aró fúañti Mog bagiye saádde ki dhoóñr ekkán fitna fosad óibolla bordarot ar bordaror aman cánti óibolla yíanoré ói no fare dé surotehal yían anonnan zorurot asé hén hoiyó leikké dé asé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, edda hottú Bormar militari kaunsil hókumote dec duniyait doura ókkol gorér, ar edda hottú endilla bagir dhai ókkol loi lorai ókkol gorér, ar edda hottú ar hodún ziín lorai bon goré dé, ar hátiyar dhali diyaré hókumot loiyaré ittifakor sáñte selendar óde endilla komitir loiyó mitin ókkol gorá roiyé. Héçe bútore SSPP, NSPNC, endilla SSP, endilla NCA asé, iín loiyaré goto 7 tarikor mazé Bormar military council hókumot loi ar uggúa mustakil mitin goijjé. Mitinor mazé hotábattára dunú sáidottu eddúr foijjonto óiye dé, ziín larái bon goríbar hotábattára sola de dhái ókkol asé, hítarar chairman, vice chairman iín moujud accíl. Aman cántilla uggúa koum, uggúa dec, ekkán cánti aman aiyé dé, sirif siyasi mamela siyasi hál goillé ar aman cánti hoóde yían torkir ekkán foóila círi. Ze zagar mazé aman cánti no táke, dec yían borbad tobá ói zagói, ar laráir hálot hoóde yían toó aró bicí bottor hálot. Hétolla hátiyar dóijje dé hítara yó cántilla amanolla dóijje dé, ar hókumote yó pablikor cánti saádde, hétolla hotábattárar zoriya hál ónnan behétor dé yían hoiyé. Fúnoiya buzíye bábinen beggúnore. Assalamu alaikum.